Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profeshonal ku aspirashon pa bai di biahe? Òf bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awèl, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal òf bai un bon seminario internashonal? Awèl, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha òf ekspandé bo kas òf apartment? Awèl, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaweps 13 di november. Ami ta Jenny Rey Derricks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe, Baki den Bario lo tuma lugar djasabra awor na centro di bario Playa Pabou. Ademas gobierno a pone iniciativa pa asina drecha e situacion di e caminda dilanti centro di bario. Ademas ban duna un man pa tene nos barionan limpi ta e meta tras di Accion di Bario cu awe a tuma lugar den Playa Pabou hunto cu Prome Minister, Parlamentarionan y departamentonan concerni. Tambe, prome cu manda un destaho publico internacionalmente pa e proyecto di Agri Innovation Park, Agricultor preocupa ta pidi Minister di Sector Primario pa sondia na Aruba mes pa expertonan, specialmente riba e tereno di greenhouse. Y den internacional, despues di un paralisis gubernamental di 43 dia, e mas largo den historia di Merca, gobierno ta habri bek despues cu presidente Donald Trump a firma e ley di financiamento pa restaura operacionnan, aunke e proceso pa bolbe na normalidad lo tuma tempo. Nos a kuminsá ku e promé informe pa awe nochi 13 di novèmber. Promé Minister Mike Eman durante konferensia di prensa djaweps mainta anunsiá e próksimo lokalidat pa baki den bario ku lo bira Sentro di Bario Playa Pabou. Akompañá pa e departamento enkargá ku e akshon aki, a gradesí na promé lugá Dennis Burke ku ta presidente di Sentro di Bario Playa Pabou pa pone e área disponibel pa asina por kuminsá e preparashon pa e siguiente Baki den Bario. Awe mainta dilanti di Sentro di Bario Playa Pabou, na promé lugá un gradisimentu na señor Dennis Burke, presidente di Sentro di Bario Playa Pabou, ku ta pone e área disponibel pa nos tin den fin di siman aki un baki den bario den e bario di Madiki, Rancho i Bushiri i bisindario. I nos no lo por ta den Madiki, Rancho, Bushiri i bisindario sin ku nos tin nos miembro di Parlamento Stephanie Sievinger. Pa nos e momentonan aki ta importante ku nos ta den bario pasobra bario ta forma un sosiedat. Kada mucha ku lanta den un kas, den un famia, ta lanta tambe den un bario. Su amistatnan ta bai determiná hopi ken e ta bira den futuro. E áreanan kaminda ku el a haña oportunidat di hunga i forma su mes ta determiná hopi ki personalidat e ta bai tin, kiko ta bai ta su afekshon pa otro siudadano den komunidat, ki ta su sentido di konvivensia i solidaridat. E mesun bario aki ta krea e komunidat di mañan. Pa e motibu ei E trabounan ku nos ta hasi den bario ta sumamente importante pasobra e hóben di awe ku mañan ta e adulto òf asta e ansiano ta dependé di e tipo di bario ku nos a krea, e tipo di konvivensia ku si un hende grandi ta sintá bou di un palo i e ta su so òf tin bisiñanan ku ta sinta un ratu kuné i kompartí pensamentunan, kompartí amor i p'esei e trabounan aki di bario ta hopi importante. Den nomber di Bureau City Inspector y Minister di Algemene Zaken nos tin cu anuncia cu djasabra awor nos tin nos baki den bario atrobe. Danki na Dios dia djasinco awoki no ta keda mi nada otro di anuncia esaki y pidi pueblo di Aruba pa ta presente djasabra awor. Bin trese tur boso desperdicionan cu boso tini, haci boso cura limpi, tereno limpi, mirando nos ta acercando temponan di Pasco, fin di aña, dus probecha di e hornada aki trobe y trese tur boso sushinan. Y nos ta bay tin dos mas den december, na e prome siman di december, enkele dos, e prome dos simannan ta bay tin dos baki den bario mas, dus haci uso di esakinan, probecha di esakinan tambe. Tambe en konekshon ku e baki den bario na sentro di bario Playa Pabou, gobièrnu a hasi trabounan di drecha kaminda pa asina mehorá e situashon dilanti di e sentro. Den un entrevista ku Prome Minister Mike Eman e ta elaborá mas riba e bashamentu di grijs dilanti e sentro. Nos ta preparando si un parti ku ta hopi importante di parti di e trabou tambe di baki den bario. Hopi biaha ora ku nos eskohe un sitio, Nos escoge un sitio di un cancha di futbol of awe dilanti un centro di bario Playa Pabou. Di biaha nos ta mira con nos ta drecha e acceso tambe pa e dia di baki den bario y na e mesun momento esaki ta bira un mehoracion tambe pa e sitio cu nos a escoge. Asina nos ta logra di haci cos dobel y awe nos ta mira cu e esfuerzo aki ta continua. Awe den Playa Pabou dilanti di Sentro di Bario Playa Pabou ta bai hasi sierto mehorashonnan na e akseso pa bo yega Sentro di Bario Playa Pabou. Nos ta kuminsá awe ku pa mehorá e nivel di e tereno, bo tin hopi burako den djele, e ta wòrdu yená i nos ta spera tambe ku otro aña tin un presupuesto pa pone riba e parti aki tambe asfalt pa asina por yuda tambe Sentro di Bario. Pero en todo kaso e ta wòrdu nivelá awo i ta pone e greis tambe i e ta kuminsá Mehorá e ora ei e kondishonnan pa bo por yega sentro di bario Playa Pabou. Otro aña, kon siudadanonan ku ta den espera di asfalt, Minister Herdé a bisa mi ku tin un presupuesto basta grandi otro aña pa nos por pone asfalt den e barionan ke men keda pendiente. Otro aña lo tin hopi bario ku lo konosé un transformashon grandi, ku hopi aña a biba den stòf, ku lo haña tantu asfalt komo iluminashon. Pero e trabounan a kuminsá kaba. Caminda cu hopi caminda nos ta elevando y y cu e grader haci e tereno pareu pa asina pone grijs y despues tambe por pone asfalt y asina nos hendenan tur rond di Aruba por bay mira e diferencia den e infrastructura cu ta mehora e calidad di bida den e barionan tambe. Y tambe awe djaweps, Prome Minister Mike Eman tabata tin su accion di bario. Esaki a cuminsa cerca di Dòkter John Cruz y famia na Madiki Kavel y aki Prome Minister a ricibi un historia di con Aluwe a yega Aruba y tambe mandatario a haya un mata como obsequio. Pa mi ta un gran dia, awe diestres di november di binti 25, pa motibo cu Aruba a conoce un historia awe masha poco conoci cu ta cu lo bay engradece nos cultura y homenahe cu mi ta bay dedica awe na un di mi famianan. Ta asina cu Aruba no tabata conoce Aloe como parti di nos flora. Aloe a wordo importa door di un Hulandes, segun nos storia cu nos conoce. Y e Hulandes ey ta mi tartarabuelo, Fernando Martes. Fernando Martes ta aparece den e burgerlijke stand di Corsou cu fecha di nacemento october diesocho trinta i nuebe. M'a laga un copia pa Minpres tambe por wak cu ta e ta existi di berdad. Segun mi famia ta conta mi, Fernando a fungi como capataz durante e biahenan den barco di bela entre Corsou y West Africa pa bay cumpra e esclavonan, trece nan pa Corsou caminda nan ta ta wordo bendi cu diferente paisnan den Caribe. Pa e medio di esaki mi kier a otorga mi pres na tur locual mi a caba di bisa na tur e pashentnan, pueblo di Aruba en general, e simbolo pa e bon trabou cu bo ta haciendo pa planta mas hopi mata cu ta posibel den nos bario. Hopi contento di por a ricibi simbolicamente e mata di aloe y hunto cune un bunita historia pa asina nos ta reconoce un poco mas e compromiso cu Dòkter Cruz tin cu salud di nos hendenan, pero tambe hopi bes ta buskele den e cuidonan cu nos por saca for di medicinanan natural di nos propio matanan. Dòkter Cruz ta reconoci pa esey na Aruba, mi kier a pidi un fuerte aplauso. Y. Pa e historia di Aluwe mi ta kere ku den nos komunidat na e momento ku el a wòrdu tresí aki nana pa e tatarabuelo di Dòkter Cruz, meneer Martes, manera mi a skucha bon, e ora ei nos ta realisá ku e mata aki a kompañá nos mas ku dos siglo kaba i e ta forma parti di e sosiedat di Aruba, e ta den nos eskudo, e ta parti di nos desaroyo sosioekonómiko. Djaranson mainta Minister di Finansas, Asunto Economico y Sector Primario Geoffrey Wever, den su calidad di representante di Land Aruba como unico accionista di Free Zone Aruba NV, a reuni cu e Hunta di Comisionario di Free Zone Aruba NV, den cual e mandatario a ricibi e cuentanan anual pa aña fiscal binti binticuatro. Awe mi tabata tin un reunion di accionista, un shareholders meeting di Free Zone Aruba NV, un compania estatal di cual pais Aruba ta shen por ciento doño di tur e accionnan. Y awe Raad van Commissarissen, e hunta di supervisornan, a entrega mi e financial statements binti binti kuater y mi ta masha contento pa mira cu despues di un proceso di reorganisacion di Free Zone Aruba NV, un situacion cu pa añasnan largo tabata hiba perdidanan, e aña aki tin un net result di 322 mil florin y un operating result di 85 mil florin, cu ta un cambio drastico di e añanan anterior. Bo ta wak cu e cambionan cu nos a haci den e empresa a duna su frutanan, tambe e hecho cu companianan nobo establece nan mes den Free Zone a trece entradanan adicional y e turnover, dus e entradanan a aumenta cu mas o menos 400 mil florin te cu 1.9 miyon florin. Mi ta kere ta un desaroyo hopi positivo y normalmente e cambionan di por ta un reorganisacion ta tuma tempo, Pero si bo ta organis'é di un forma korekto, den e kaso aki nos a pone un hunta di komisario nobo, di personanan ku ta komprendé negoshi, personanan ku tin konosementu legal, konosementu finansiero, konosementu bankario, pa asina guia e empresa den e den e fase nobo di di Free Zone. I awe nos ta hopi kontento pa por anunsiá ku Free Zone por fin a drenta den un periodo di kuminsá hasi ganashi bèk. I e proyekshonnan pa aña 2026 ta, sorry, pa 2025 tambe ta mas positivo ainda ku aña 2024. Nos ta na e momento aki den proseso di formalisashon di un akuerdo laboral nobo ku un direkteur di Free Zone. Nos a hasi un proseso di di solisitashon públiko kaminda ku tur hende por a partisipá i pronto nos lo anunsiá ken ta e direkteur nobo di Free Zone ku lo kuminsá manehá Free Zone Aruba NV desde aña 2026 i hiba e empresa den un den manera ta bisa den eranan nobo. Contento, hopi agradecido na tur esnan cu ta cliente di Free Zone naturalmente. Tambe hopi contento y agradecido na e Raad van Commissarissen cu haci un tremendo trabou pa guia Free Zone den e transicion nobo y tambe hopi agradeci naturalmente na tur e empleadonan di Free Zone Aruba NV cu ta haci e trabou di support pa nos empresarionan por tin nan nan negoshi estableci den Free Zone di Aruba. Y ora nos bolbe, Seidum ta labora riba e tema di e aña aki di iniciativa Orange the World. Y tambe Sunrise City Coconut Collective ta preparando pa e kick-out event di Let's Rise Together, Let's Thrive Together. Nos ta bek aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Di parti di nos tur di Hyatt Place Aruba Airport nos ke duna un pabien grandi na Magia di Pasco y full e team di Tele Aruba cu nan 20 aniversario. Pa nos ta un honor y un placer pa por host Magia di Pasco cerca nos na Hyatt Place Aruba Airport pa hopi aña mas. Un pabien na Magia di Pasco cu nan 20 aniversario. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Y den un entrevista cu agricultor Kinsasha van der Blik, a topa e topico di e proyecto Agri Innovation Park cu Minister di Sector Primario Geoffrey Wever a anuncia un tempo atras. E mandatario a indica cu lo bay bin un destaho publico pa loke ta e parti di construccion y tambe a remarca cu localmente no tin un compania cu tin experticio pa un proyecto di e magnitud aki. Kinsasha ta elabora mas ariba e proyecto. Recap un rato locual cu e minister a trece dilanti vooral tambe p'e destaho publico cu a habri esaki berdad publicamente di un manera transparente. Uno nos tin cu wak si cu bo ta trece un proyecto unda cu bo sa cu bo no tin e experticio pa e tipo di glas e e tipo di greenhousesnan aki. Ke men ya bo sa caba cu e destaho publico ta bay wordo duna na un compania di afó ku tin e ekspertisio pa e greenhousesnan aki. Akinan na Aruba nos tin ekspertonan ariba greenhouses, pero otro tipo di greenhouses, esunnan di plastic ku nan ta yama tunnel greenhouse, tunnelkassen. Nos tin ekspertonan aki kinan pa añasnan kaba, ekspertonan ku a traha nan mesun greenhousesnan i ta kultivá den esakinan den maneranan hidropóniko, pero ta kultivá den esakinan. Nos tin e ekspertonan ei. Awor bo ta trese un proyekto Full nobo, ku teknologia full nobo, tipo di kashinan full nobo ku bo sa ku e destaho públiko aki ta un kompania di afó ta bai logra gana e bid. Kemene einan kaba nos ta wak koncha le bo ta drenta un destaho públiko ku un desventaha pa bo mesun hendenan, bo mesun kompanianan lokal. Vários kompanianan lokal a partisipá den e destaho pero mas ku klaro si e ta kosnan ku nan no tin E e experiencia cu nele, experticio di djele, bo ta bay duna esaki ora e na e bed na un compania cu tin e experticio cu nele. Keme bo ta drenta un desaho publico caba cu un desventaha. E minister ta ta referi na dos cos. Feasibility report, ke men si e proyecto aki ta bay ta factibel, si e ta bay genera locual cu e ta premira cu e ta bay genera, segun e raport di Priva cu a sali. Y di dos e e technical. Design, ke men e diseño tékniko di lokual ta e infrastruktura di e proyekto aki. E minister ta lubidá di menshoná ku e kos di mas importante ta pa bo milieu-effectrapportage. Ki efekto e tipo di proyekto aki ta bai hasi ariba bo medio ambiente? Agrikultornan na e momentonan aki nos deskontento ta ku bo ta bai hasi 100.000 meter kuadrá di tera fértil kompletamente steril pa bo por funshoná den sistemanan hidropóniko den greenhousesnan di glas. Pa locual ta e e banda tecnico e di e infrastructura, ami no ta experto riba esaki pa por papia di esaki, pero si locual cu ami por vocifera ta nos preocupacion cu bo ta bay coy 100.000 meter cuadra di mes cu nos tin poco tereno akinan na Aruba pa por reparti entre tur hende cu ta desea un tereno pa un of otro motibo. Bo ta bay coy 100.000 meter cuadra di tera fertil, bo ta bay haci esakinan completamente steril. So ora ku bo ta pone un greenhouse riba un pida tereno, e pida tereno ei ta bira steril. Bo tin ku kuminsá hasi e tereno steril pa asina bo greenhouse por funshoná sin tur e kontratiemponan ku bo ta haña ora ku bo no ora ku bo ta planta pafó di greenhouse, ku bo tin ku mitigá pest, bo tin ku mitigá e bestianan ku ta drenta bo tereno. Pero esei ta un otro tópiko atrobe pasobra nos nos tin den e sektor tambe nos. Tin agricultornan cu ta kere den crea ecosistemanan completo ariba terenonan cu bo ta cultiva bo cuminda y full e ecosistema tambe ta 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 regenera su mes y ta bira un ecosistema cu ta thrive. Ke men apart di e dos diferencianan ey, 100.000 meter cuadra, Babu, ta bay wordo haci steril pa pone greenhouse riba dje. Anto bo ta cuminsa, nunca bo ta construi un cas for di su ringbalk bay su fundeshi. Semper bo ta construi fei su fundeshi yega su ringbalk, despues bo ta pone tecnologia, bo ta pone solar panel, whatever cu bo ke pone di tecnologia y innovacion pa bo hogar por funciona den un manera diferente, mas sostenibel, e ora bo ta cuminsa kese. Pero bo ta cuminsa cu bo fundeshi prome. Awor locual cu Wever ta haciendo ta net pa robes. Bo kier cuminsa cu innovacion, bo ta papia di un Center of Excellence, cual cu eigenlijk bo por a coye fondonan fortalece Santa Rosa, cu den Santa Rosa tin hopi expertonan, cu tin decadas ta cultiva, cu tin decadas di experticio, cu por siña e muchanan, por ehempel, cu Wever ta referi na dje cu ta porta caba scol, cu kier cuminsa un negoshi di agricultura, bo kier coy nan hinca nan den innovacion. Awo awe mañan cu tecnologia aki no bay bon aki na Aruba, con e hendenan aki ta bay bek na cultiva? Nan tin cu cuminsa full di nobo, pa e ora bay compronde tera, pa e ora bay compronde con pa cultiva den tera, kico nan tin mester, kico nan tin cu tene cuenta cu ne. Y durante e conferencia di prensa, directora di Fundacion contra Violencia Relacional, esta Esther Broeksema, a anuncia e campaña global Orange the World y 16 Days of Activism, cu ta cuminsa 25 di november te 10 di december. Ademas, Richan Amerlijn, di Fundacion contra Violencia Relacional, lo comparti mas tocante e calendar di actividad cu ta organisa pa e 16 dianan aki. Nan ta elabora. Awe nos ta hunto cu nos partnersnan pa anuncia e comienso di e campaña global conoci como Orange the World y 16 Days of Activism. Start dia 25 di november. Fundacion contra Violencia Relacional conhuntamente cu Soroptimist Aruba, Fundacion Respetami, CEDEHM, Departamento di Asuntonan Social, como tambe Universidad di Aruba, lo a traha un calendar di events y tur e organisacion cu ta presente awe. Orange the World ta un awareness campaign global y ta dirigi na eradica violencia contra hende muhe y mucha muhe. Y aki na Aruba tambe nos ta pone hopi enfasis riba esaki. Durante e campaña aki nos ta haciendo diferente actividad den ami tambe papia den nomber di FCZR kico ta e actividadnan cu nos a planifica y cu tambe tuma luga. Mi ta cuminsa menciona cu manera tur aña nos tin straatcollecte, esaki lo tuma luga dia 29 di november, dia 6 di december y dia 3 di december. Aki nos lo ta riba diferente rutanan di Aruba, hunto cu nos volunteers nan, bisti cu un uniform biña, dus si bo wak nos rond, corda aporta, esaki sigur tambe pa nos daily operations, pa nos sigui brinda e sosten y ayudo cu nos ta brinda na nos clientenan. Si abo cu ta wak e video aki ta desea di un voluntario y yuda nos durante e straatcollecte aki, bo por hasi esaki door contacta nos na 593 2767. Bo ta geef aan, bo ta indica cu bo ta desea di bira un voluntario, anto asina bo por yuda nos recolecta na diferente areanan di Aruba. Tambe dia 5 di december nos tin un actividad cu nos ta yama Art for Change, manera e palabra mes ta bisa, nos pa medio di arte nos kier trece cambio. E actividad aki ta destina pa e comunidad di Aruba, pa tur persona desde edad di 5 aña pa adulto cu ta desea di participa. E lo tuma luga 5 di december na MFA Paradera. Pa participa lo mester registra. Nos tin un link riba nos social media cu por subi di un QR code, anto bo ta registra bo mes pa bo no keda afo. Esaki lo ta algo hopi interesante, e ta hopi informativo y tambe pa medio di arte nos por logra haci hopi cambio. Tambe dia 10 di december nos lo ta lansando nos prome short film, un film cu nos a bin ta traha algun tempo caba riba dje, cu ta mustra eigenlijk e journey di un sobreviviente na momento cu e ta wordo maltrata. Aki CEDEHM ta organisando un simposio y esaki ta specialmente pa nos partnersnan of nos profesionalnan. Dus esaki ta bai ta dia di 26 di november di 10 or pa 2 or na Boulevard Events. E ta un evento eigenlijk ku a wordo ku haya invitashon pa nos profeshonalnan. Dus e symposium ta enserá tokante di e lucha kontra violensia i krimen digital kontra di nos hende muhé i mucha muhé. Sunrise City Coconut Collective ta organisando un kick-off event di nan proyecto Let's Rise Together, Let's Thrive Together, cual ta un iniciativa bou di e programa Ban Biba Bario di Sede Aruba. E campaña aki ta pa concientisa nos comunidad y tambe pa empodera residentenan di San Nicolas y ta worde organisa rond di tres pilar principal, Autosuficiencia, desaroyo comunitario y educacion financiero. Den un entrevista cu señora Tammy Richardson y tambe Tabitha Smith di Sunrise City Coconut Collective ta elabora mas riba e kick-off event cu ta tumando luga djasabra proximo. Ta di Sunrise City Coconut Collective, un organisacion di San Nicolas comunitario y awe nos ke papia over di nos evento cu ta upcoming djasabra aki. Djasabra awo, dia 15 di november, nos ta bay kickstart e campaña cu ta bou di e capa di Sede Aruba Ban Biba Bario. Nos ta bay kickstart nos campaña Let's Rise Together, Let's Thrive Together. Nos sa cu San Nicolas como districto ta hopi grandi, e areanan social, e problemanan social, pero tambe e posibilidadnan ta grandi. Nos enfoke ta bay ta a base di tres pilar. E prome pilar ta educacion financiero, e di dos pilar ta bay ta community building y e di tres pilar nos enfoke ta bay ta riba sostenibilidad. Tin varios evento cu tur tres pilar ta bay intercambia cu otro mientras cu nos bay durante, nos ta cuminsa awor aki pero nos ta bay te otro aña, e ta un campaña di algun luna te mei di otro aña. Dus nos ta, narmante cu nos ta sigui nos ta bay tin diferente evento cu ta bay trece e comunidad hunto pa haci un impacto eigenlijk den nos comunidad. Nos tin dus e kick-off ta di e entrepreneurship workshop of programa, anto e edadnan ta 18 pa 35 pa e hobennan di San Nicolas. E ta un programa di kuater siman. Dus e hobennan ku ta bini, ora bo bin e kick-off, bo ta skucha mas i bo por registrá di biaha pa pa bo por tin bo kupo pa e kuater simannan. I e lo bai over tambe den un aspekto di mentorship. Dus e ideanan ku bo tin, e vishon ku bo tin pa bo negoshi, pa bo futuro negoshi, e ta bai wòrdu, nos ta yuda bo den durante e kuater simannan aki i tambe lo tin mentorship di di negosiantenan eksistente. Pa e anochi dus di dia 15 di november nos ta na The Hub San Nicolas y e nos tin kuater speaker tambe cu ta bay duna informacion over di nan mes como negociante, dus e ta bay ta hopi interesante. Nos ta invita tur e hobennan di San Nicolas bin, don't miss this chance y bin registra. E televidente e jackpot di Mega Plus ta sigui aumenta pasobra mañan 14 di november ta bo chance pa gana un total di 475 mil florin cu Mini Mega y cu 2 florin mas bo por gana e jackpot di 200 mil florin extra cu ta pone e jackpot bira un suma miyonario di 675 mil florin cu Mega Plus. Y pa djasabra awor, 5 di november, Lotto ta informa bo cu tambe tin ainda mas premio. Laga mi comparti esaki cu boso. Lo tin tambe e Mini Mega y tambe e Mega Plus. Y gana semper cu Lotto e Loteria di Aruba. Y basta cu tambe tin mas noticia. Keda cu nos. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. Magia di Pasco, 20 aña treciendo alegria y e magia durante e temporada di fin di aña. Un produccion cu no solamente a trece recuerdonan inolvidabel, pero cu tambe hunto cu Stellaris Casino a sa di trece un ambiente ganador den e temporada di fiesta cu segmentonan en bibo y festivo. Un show cu a sa di captura e esencia di e celebracion di speransa, calor humano, union y comparti momentonan magico cu henter e comunidad Arubiano y na esnan leu di cas. Nos ta orguyoso di por a forma parti di e tradicion bunita aki y nos ta desea Magia di Pasco hopi aña mas di magia den bo hogar. Y durante entrevista cu relacionista publico di Web Aruba NV, esta Asha Dongen, ta anuncia diferente servicionan adicional cu Web Aruba tin pa ofrece na comunidad y tambe e mascota di Web, esta Gotito, t'ey bek. Ademas Asha Dongen ta elabora ariba e proposito di Gotito y tambe ariba Web Aruba Chat, cu a haya un bachi nobo, ta mas automatisa, lihe y cu un servicio binticuatro shete. Ademas clientenan por haci uso di un metodo di pago nobo cual ta Pay Dataway pa haci nan pagonan online. Nos a e siman ki nos ta bezig ta promocionando atrobe e servicionan nobo cu nos a lansa ultimomento na nos departamento di servicio na cliente. Esnan cu a wak nos social media principalmente a wak cu nos a reintroduci Gotito. Gotito esnan cu sa mas cu binti aña pasa tabata e mascota di web. Anto e Gotito tabata yuda cu diferente tip pa konsientisá bo pa bo konsumo di awa. Anto despues di tantu aña nos a reintrodusié, el a bira mas hóben i mas sabí ainda foral pa lokual ta e konsumo di awa. Dus nos ta bai ta usando Gotito mas i mas den e, ban bisa, e komunikashonnan tokante servisionan di kliente. Nos a introdusí den koperashon ku Setar, nos a bini algun siman pasá ku e posibilidat ku klientenan por paga nan kuenta di awa via Pay dot Away. Dus e ta bai na un manera super fásil. Bo tin bo kuenta di awa, e kuenta di awa tin e kode, e streepjescode, nan ta djis scan e ku nan telefon, dus drenta den Pay dot Away promé, Scan ku bo telefon, anto e ora ei e pago ta bai mesora. I e bon ta tambe, bo ta wak despues ku e pago a bai, bo ta wak bo saldo di kuenta. Dus e ora ei bo sa ainda kiko tin habrí òf bo ta wak e ta sero, e ora ei bo ta totalmente oké. Dus pa esei ta algu hopi atraktivo pa esnan prinsipalmente ku a kustumá kaba ku pay dot away. E ta un tool hopi fásil tambe pa doñonan di apartamento, no? Dus nan por controla einan bon cua ta tur e account numbernan, e sistema di Paydot awita keda corda e account numbers y asina esey ta un opcion mas pa facilita clientenan di web. Web Aruba Chat tabata existi caba via e number di WhatsApp 525 4600, pero recientemente nos a cambia e number, el a bira dos ocho sero kuater seis sero sero. Dus awor aki tin un number so pa telefon, pa web Aruba Chat, pa bo no mester keda kòrda diferente number. Awor e web Aruba Chat a outomatisá tambe. Dus ántes bo por a haña kontakto solamente durante orario di trabou, dus ora nos call center ta habrí, pero awor aki binti kuater shete bo ta haña kontesta. Dus. Simplemente bo tin ku habri Web Aruba Chat via 280 4600, bo ta type menu òf menu, anto yori un menu ta habri ku diferente servisio, opshon ku bo por skohe. Dus bo ta skohe bo idioma, awor aki bo por skohe entre papiamento ku ingles, pero pronto nos ta bai tambe pa spañó. I e ora ei bo por haña saldo di kuenta, dus si pa un òf otro motibu bo no ta haña bo kuenta di awa na kas òf via bo email, semper bo por download e via Web Aruba Chat. Bo por chèk bo saldo di kuenta via Web Aruba Chat ku e ta duna bo outomátikamente. Bo no mester yama mas na web pa puntra kiko e saldo ta. I asina tin hopi mas opshon. Bo por raportá un lekasje, bo ta Bo ta skohe e opshon di lèkazje, e ta duna bo mesora e number, bo ta klik i e ta yama i bo ta raportá bo lèkazje. Dus asina tin diferente servisio ku awor aki ta bai outomatisá. I durante e entrevista ku Jalken Antonia di Fundashon Ja Ik Aruba a informá ku en kolaborashon ku Asunto Sosial i DPL ta organisá diferente kurso pa personanan ku no tin trabou y kier cambia nan situacion di bida. Ademas el a agrega cu actualmente tin nuebe compania cu ta traha cu nan pa cursonan. Yalton Antonia ta elabora mas. Ya, mi tin un colaboracion cu Asunto Social y DPL y mi si bisa bo e ta bay e ta bayendo bon. Bo sa, e ta bayendo bon, bo sa, nos ta colabora cu otro y y pasobra nan tin e doelgroep cu nos ta desea pa pa yuda y bo sa y den esaki Ya, bo sa, nos ke yuda nan pa nan por haña trabou, nos ke yuda nan pa kambia nan situashon. Dus nan a skucha mi presentashon i nan di, bo sa, hey, por ta esaki ta algu bon. Nan a pens'é, papi'é, i nan a bisa, ya, bo sa, nos nos ke traha ku bo. I esei ke mi tambe yora tur luna, por ehèmpel, mi ta sinta ku nan, mi mester manda nan informashon tambe, presentielijst. Nos ta bishita nuebe diferente kompania. Bo sa, dus e hóbennan ku nan no sa kiko nan kier òf nan ta duda, nos ta bishitá diferente kompania tambe. Bo sa, i bo mester kore un stasje tambe di un par di dia, dus asina bo ta haya bo ta haya mas informashon pa sa kiko bo ta gusta, kiko bo no ta gusta òf saka bo dudanan, bo sa. Promé instante mi a sinti komo un preshon, komo un obligatorio ku bo tin ku bai pasobra, ya, un modo di bisa si bo no bai bo ta pèrdè bo bijstand. Pero uiteindelijk Bayendo e programa, siguiendo e programa, mi a wòrdu inspirá, mi a wòrdu kambiá i motivá pa sigui e programa i pa mi por kaba ku nele. Pasobra mi ta kere e programa aki a sende un lus den mi bida. El a sende un lus den mi bida personal i tambe mi ta kere pa e otronan tambe ku ta bayendo e lès enanan. Ora ku m'a yega e ta ta manera un trampa no, paso un dia m'a yega na introdukshon di e kurso I mi di, Conchale, awor mi ta bai drenta un curso dos bia pa siman, mi tin cu bai compromete mi mes atrobe cu les cu mi no tabata echt interesa den dje. Pero ora cu mi a cuminsa bai, mi a ripara cu e ta hopi di liderazgo, etica laboral, crecimento personal. E no ta solamente un area di trabou, sino cu bo por desaroya bo mes hopi den bo area personal, bo area familiar. Tur kos ku ta responsabilidat, ownership, ta den hopi parti di nos bida, no solamente laboral, anto esei a interesá mi hopi. I aki rato den internashonal presidente Donald Trump un biaha mas den un kontroversia na momento ku demókratan a publiká e último archivonan di Jeffrey Epstein ku ta señalá Trump vários biaha den un email. Tur esakinan i mas na kaminda. En we zijn ook bijzonder blij met uw bezoek, want u hebt ook een leuke boodschap voor ons. Is het inderdaad zo dat Nederland sowieso kijkt naar de manier waarop we hem technisch kunnen ondersteunen bij dit ontzettende grote project, dat ongetwijfeld vele jaren gaat duren. Maar in die, in die weg naar die duurzame economie en duurzame energie wil Nederland graag bijdragen met een stevig bedrag. met een bedrag van 53,6 miljoen euro. en dat is, staat ongeveer gelijk aan 110 miljoen Arubaanse, Arubaanse florin. Aan de, aan de versterking van het elektriciteitsnetwerk. want dat is met groene energie noodzakelijk. Het is sowieso noodzakelijk, dat merken wij ook elke dag in Nederland. En in deze traject hebben wij Nederland verzocht, de Nederlandse regering, om ons daarin te ondersteunen voor de energieontwikkeling op Aruba. En dat past zo mooi in de belangrijke besluiten die we nemen om Aruba naar een andere ontwikkeling te brengen. Dus hartelijk dank, dank voor uw aanwezigheid. Dus veel waardering, veel waardering voor u, veel waardering voor uw inzet en veel waardering voor de relaties binnen ons vorm. Masha masha danki. Gobierno di Aruba, Nos ta e pa pueblo. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Y den nos segmento internacional, documentonan nobo ta revela cu Jeffrey Epstein a menciona presidente Donald Trump varios biaha den diferente email. Y gruponan di venezolanonan deporta for di Merca a manda nan na e prizon Cecot di El Salvador y a informa cu nan a wordo tortura. Y despues di 43 dia, presidente Donald Trump ta firma e final di e ciere di e gobierno Mericano. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Demócratas de la Comisión de Supervisión de la Cámara de Representantes publicaron correos electrónicos privados en los que Jeffrey Epstein mencionó a Donald Trump en numerosas ocasiones durante un periodo de 15 años. Los mensajes fueron enviados por Epstein a su colaboradora de larga data, Ghislaine Maxwell, y al autor Michael Wolff. En ellos, Epstein afirma que Trump pasó mucho tiempo con una mujer a la que la Comisión de la Cámara describe como una de las víctimas de trata de personas de Epstein. Trump no envió ni recibió ninguno de los mensajes y no está acusado de delito alguno. With my signature, the federal government will now resume normal operations. It's the end of the longest government shutdown in history. The yeas are 222, the nays are 209. The bill is passed. The motion is adopted. But going into the vote, some House Democrats slammed the bill. I think it is a raw deal for the American people. The deal to end the shutdown includes job restoration for thousands of federal workers fired during the shutdown, back pay for furloughed workers, protections against mass federal layoffs through the end of the fiscal year, and funding SNAP benefits through the 2026 fiscal year. But it's what the bill doesn't include that is getting the most reaction, an extension of the enhanced Affordable Care Act subsidies, which millions of Americans rely on. They're set to expire at the end of the year. Every person in our country has lost a loved one to cancer, and yet you would vote to deny people life-saving cancer treatment and research. Republicans control the House, the Senate, and the White House, and with the majority, you have chosen to enact harm to make people hungrier, poorer, sicker, and less safe. Republicans have promised a future Senate vote on ACA subsidies. The House, though, has not committed to taking it up. After the vote, House Speaker Mike Johnson placed blame for the shutdown squarely on Democrats. Absolutely no question in anybody's mind now that the Democrats were responsible for this. Un informe publicado este miércoles por las organizaciones internacionales Human Rights Watch y Cristosal reveló los testimonios de tortura física, sexual y psicológica que habrían sufrido decenas de migrantes venezolanos deportados de Estados Unidos al CECOT, la mega prisión salvadoreña. El informe relata las vivencias de 40 de los 252 venezolanos que fueron deportados de Estados Unidos entre marzo y abril, muchos de ellos sin antecedentes penales o condenas. En una respuesta a CNN, el Departamento de Seguridad Nacional defendió la decisión del gobierno de Trump de enviar a los inmigrantes venezolanos al CECOT. CNN aún espera respuesta del gobierno de El Salvador. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba. Y nos kier recorda bo pa bo bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram pa e programanan actual y tambe mira Telenoticia y cualkier di nos programanan un bes mas riba nos YouTube page on demand. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha.